Marko Kraljević i Vila pojezdiše do dva pobratima preko krasna Miroča planine. Ta jedno je Kraljeviću Marko, a drugo je vojvoda Milošu. Naporedo jezde dobre konje, naporedo nose koplja bojna. Jedan drugom belo lice ljubi, od Milošte do dva pobratima. Pak je Marko na šarcu zadrema, pak besedi pobratimu svome. A moj brate vojvoda Milošu, teško me sanak obrvo. Pevaj, brate, te me razgovaraj. Al besedi vojvoda Milošu. A moj brate Kraljeviću Marko, ja bih tebe, brate, popevo, al sam sinoć mnogo pio vino, u planini s Vilom Raviojlom, pak je mene zapretila Vila, ako mene čuje da popevam, hoće mene ona ustreliti, i u grlo i u srce živo. Al besedim Kraljeviću Marko, pevaj, brate, ti se ne boj Vile, dok je mene Kraljevića Marka i mojega vidovita šarca i mojega šestopera zlatna. Onda Miloš poče da popeva, a krasnu je pesmu započeo, o svim naših bolji i stariji, kako koji držao kraljevinu, po čestitoj, po Makedoniji, kako sebe ima zadužbinu. A Marku je pesmu omilila, nasloni se sedlu na oblučje, Marko spava, Miloš popjeva. Začula ga Vila Raviojla, pa Milošu poče da otpeva. Miloš peva, Vila mu otpeva. Lepše grlo u Miloša carsko, jeste lepše nego u Vile. Rasrodi se Vila Raviojla, pak odskoči u Miroč planinu, zape luka i dve bele strele. Jedna udri u grlo Miloša, druga udri u srce junačko. Reče Miloš, jao moja majko, jao Marko, bogom pobratime, jao brate, Vila me ustreli. A nisam li tebe besedio, da ne pevam kroz Miroč planinu? A Marko se trže iz sanka, pak odskoči sa konja šarenoga. Dobro šarcu kolena poteže, šarac konja i grli i ljubi. Jao šaro, moje desno krilo, dostigni mi Vilu Raviojlu. Čistim ću te srebrom potkovati, čistim srebrom i žeženim zlatom. Pokriću te s vilom do kolena, od kolena kite do kopita. Grivu ću ti izmešati zlatom, a pokititi sitnijim biserom. Ako li me ne dostigneš vile, oba ću ti oka izvaditi, sve četiri noge podlomiti, pa ću te ovde tako ostaviti, te se tuci od jele do jele, ko ja, Marko, bez mog pobratima. Dohvati se šarcu na ramena, pak potrča kroz Miroš planinu. Vila leti po vrhu planine, šarac jezdi po sredini planine. Nigde Vile čuti ni videti, kad je šarac sagledao Vilu. Pos 3 koplja u visinu skača, pos 4 dobre u napredak. Brzo šarac dostigo Vilu. Kad se Vila vide u nevolji, prnu jadna po nebu pod oblake. Poteže se buzdovano Marko, pusti mi se dobro nestašice. Belu Vilu među pleći udari, obori je na zemljicu čarnu, pak je stada biti buzdovanom, prevrće je s desne na levu, pak je bije šestoperom zlatnim. Zašto Vilo da te Bog ubije? Zašto ustreli pobratima moga? Daj ti bilje onome junaku, jer nećeš nam nositi glave. Staga Vila Bogom bratimiti, Bogom brate Kraljeviću Marko, Višnjim Bogom i Svetim Jovanom. Daj me puštaj u planinu živu, da naberem po Miroču bilja, da zagasim rane na junaku. Ali je Marko milostiv na Boga, a žalostiv na srcu junačko. Pusti Vilu u planinu živu, bilje bere po Miroču Vila. Bilje bere često se odaziva. Sad ću doći bratom pobratime, nabra Vila po Miroču bilja i zagasi rane na junaku. Lepše grlo u Miloša carsko, jeste lepše nego što je bilo. A zdravije srce u junaku, baš je zdravije nego što je bilo. Ode Vila u Miroč planinu, ode Marko s pobratimom svojim. Otidoše Porečkoj krajini,
i Timok su vodu prebrodili, na bregovu selu velikome. Pa odoše krajini Vidinskoj, ali vila među vilama kaže: O čujte vile drugarice, ne streljajte po gori junaka, dok je glasa kraljevića Marka, i njegova vidovita šarca, i njegova šestopera zlatna, što sam jadna od njega pretrpela i jedva sam živa ostala.